Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Aijja budbar, 22 tarík Februari 2023. Aijjar hóboror surhí. Bormar UN or nomaindar boitók OIC Rohingyar mamela hól goríbor. Rohingya mazubani bisaror yadgari. Europe Union or pabondi Bormar military hálot. Dec bidecót zaibor kucíc Rohingyar Bormar hátot ziyólor moddimar hálot. UN Security Council or boitók Folostinor mamela hól goríbor. Amerikanor presidentor modot Ukrainor larer hálot. Turki Siriyar noiya búsalor dazon maincór luksanor hálot. Aijjar hóboror kúlasa. Bormar UN or nomainda Mrs Heza Organization of Islamic Cooperation, OIC r boitókot sófor goijjé dé ibár mazé OIC Secretary General Mr Hussein Ibrahim loi boitókot mocora goríyona muúmikká Bormar bútore asé dé Rohingya dé musolmanor uore hefazoti cántir torof muúmikká modot gorí zaibo buliyó OIC r torfóttun hoiyé dé. Yíanor fúañtiyona Bormar UN or nomaindar torfóttiyó Rohingya refugee ókkolore muúmikká ekí torika loi elómore hásil gorí faribólla buli muúmikká becá-becí OIC r torfóttun modot gorí zaibolla aroz goijjé dé. Yíanor fúañtiyona UN or nomainda Mrs Heza OIC r boitókot sófor goijjé dé ibár mazé yó becá-becí cúkuriya gán adai goijjé. Europe Union or commissioner dé OIC Secretary General loi boitókot mocora goijjé dé ibár mazé Afganistan dé Rohingya dé Afrikar Sahelor mazé duk fadde ítararé muúmikká modot goríbolla buli Europe Union dé OIC loi muúmikká mili modot gorí zaibo dé. Dai íbar nam dóijje dé éçe bútore Department Humanitarian Affair, ICHAD dé OIC Secretary General torfóttu dé Production Humanitarian Aid Operation, DGECH or torfóttun muúmikká becá-becí modot goríbor asé buliyó hoiyé. Yían óiye dé OIC report. International Mother Language mazubani yadgarire dec bidecót foóñsai dé Rohingya refugee dé fura duniyar maincé mazubani bácare yadgari goijjé dé íbar fúañtiyona Bangladec Cox's Bazar kemor bútore asé dé házaror uore foijjonto Rohingya miliyona nizor mazubanire mani loibolla dé Rohingyare genocide goijjé dé yíanor uore sóiyi bisarore faibolla dé fura duniyar torfóttun Rohingyar uore genocide goijjé dé yíanor bisar gorí dibolla dé Rohingya ókkol nizor decór hók loiyóne Bormar mazé wafes zaibolla buli fura duniyare aroz goijjé dé yíanor fúañtiyona Rohingya mazubani yadgarireyó abas tuillé dé yían zana giyé. Yían óiye dé Rohingya report. Myanmar military chief háñtzone dé business goredde hátiyaror telor uore kumbani háttore Europe Union or president dé parliament or torfóttun Bormar military uore noiya pabondi lagaiyé buliyó Europe Union or torfóttun elan goijjé dé yíanor uore Justice Myanmar or daittor fóttu dé Burma Campaign UK r director or torfóttun becá-becí Europe Union ore cúkuriya gán adai goijjé dé yíanor fúañtiyona. Ehónor thaimor modé Amerikanar torfóttun Bormar military uore pabondi lagadde ínor uore borabor noór buliyó NUG r foreign minister Mrs Zima Aung or torfóttun aroz goijjé dé yíanor fúañtiyona Bormar military ókkolor uore murhaiyóne saf dibolla dé pabondi lagaibolla yó aroz goijjé dé yían zana giyé. Europe Union or torfóttun Bormar military ókkolor uore pabondi lagaiyé dé éçe bútore hátiyar dé háwai jahásor tel kina dé oinno business or uore pabondi lagaiyé dé yíanor fúañtiyona military ókkol nam dóijje dé éçe bútore Mo Mong e dé military chief or Mu Aung dé endilla Zamonta dé oinno aró military chief ókkolor nam dóijje dé yían zana giyé. Yían óiye dé EU report. Myanmar Arakan state or bútottun dec bidecót ham hóros goríbolla de Malaysia zaibolla toiyarit loiyé dé héndilla Rohingya Musolman Military Council or torfóttun February 17 tarík lóti cúru gorí 19 taríkor bútore 100or uore foijjonto Rohingya bon goijjé dé ítararé muúmikká military immigration or kanunor dara 360 háñt loiyóna moddima kúli tarár uore sáñza di zaibou buliyó Military Council or torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna dóra háiye dé Rohingya ín óiye dé Arkanor bútore cóoror nam dóijje dé Maungdaw, Buthidaung, Kyauktaw, Mrauk U, Aikabur IDP camp ot dé Bangladecór camp ot yó aiccé dé héndilla Rohingya dé yíanor fúañtiyóna maiyafuain edde morotfuain gurafuain ókkol becá-becí asé buliyó hoiyé. Teknaf elakattún border line e héndilla mas maribólla doriyar modé foóñsai dé héndilla Rohingya tin zonoré Bormar military torfóttun Maungdaw cóoror modé bon goríyóna muúmikká tarár uore yó moddima kúli sáñza dibálla toiyarit loibou buliyó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar RFA report. United Nations Security Council, UNSC r boithókor modé Folostín edde Israelor bútore soledde lamba thaim foijjonto perecanir mamlar uore muúmikká hól gorí zaibolla UN Security Council or modé bisar diyé dé yíanor fúañtiyóna Folostinor zobin ókkoloré Israelor torfóttun bekanuni kobza gorí gór ókkol bañdíyóna kobza gorí lodde héndilla nouwan zagaré Folostinor torfóttun kanuni goríbolla buli elan goijjé dé hálotor uore becá-becí perecanir sáte dilman hóraf óiyóna American edde UN Security Council or 15 membaror daittor torfóttun Folostinor sáitor torfóttun abas tuliyóna muúmikká sóiyi torikar uore ham gorí zaibolla buli abas tuillé dé yíanor uore becá-becí Africanor daiyé dé Folostinor mamlar uore muúmikká cántir torof hól gorí zaibolla buli United Arab Emirates Dubair hókumotor torfóttun yó razi robot óiye dé yían zana giyé. Ehónor thaimor modé Israelor uore enzam ókkol diyé dé ínor uore yó Americanor torfóttun yó gosíl óiye dé yían zana giyé. Yían óiye dé UN Security Council Folostinor report. Turkey edde Syriar February 6 tarík 7 fuanor uore foijjonto takotwar busalor zoriya házaror uore foijjonto manúcor moot ói, lakor uore foijjonto manúic begór ói, becá-becí bilding ókkol báñgi súri guri giyé dé yíanor fúañtiyóna February 20 tarík takotwar 6 fuanor uore foijjonto Syria edde Turkir modé busal óiye dé zaga ínor nam óiye dé Aleppo de háde oinno zaga ókkolor modé óiye dé éçe bútore noiya torika loi busalor hámlar zoriya tin zon manúcor moot ói, 200or uore foijjonto manúic zohóm loi gáli óiyóna 100or uore foijjonto bilding ókkol báñgi giyói dé yíanor uore World Health Organization or director Mister Tedros or torfóttun becá-becí perecani zahér goijjé dé yíanor fúañtiyóna Turkey edde Syriar bútore noiya torika loi 6 fuanor uore foijjonto busal óiye dé yíanor uore yó becá-becí dhoror hálotor modé así buliyó híbar torfóttun hoiyé dé yíanor fúañtiyóna Turkey President Recep Tayyip Erdogan edde Syriar President or torfóttun becá-becí perecani zahér goijjé. Yían óiye dé Turkey Syriar report. Russia edde Ukrainor bútore soledde lorair mamlaré hámicálla hótom gorí zaibolla buli Chainar President Jinping or hókumotor noiya Foreign Minister Chen Zheng or torfóttun muúmikká mamlaré hól gorí zaibolla buli kucíc gorí zaibou buliyó Chainar hókumotor torfóttun hoiyé dé yían zana giyé. Americanor President Joe Biden or torfóttun midiyaré no zanaiyóna Ukrainot sófor goijjé dé íbar modé Ukrainor President Zelensky loi boithókot mocuwara goríyóna Ukrainor razdániré saiyó becá-becí perecani zahér goríyóna muúmikká Americanor hókumotor torfóttun Ukrainoré lorair samanor uore US dollar 500 millionor uore foijjonto muúmikká aró modot gorí zaibar asé buliyó Americanor hókumotor torfóttun hoiyé dé yían zana giyé. China edde Russiar bútore soledde mamlar uore edde muúmikká Ukrainor uore Russiaye hámla goijjé dé íbar modé 7000or uore foijjonto manúcor moot óiyóna házaror uore foijjonto gór ókkol báñgi félaiye dé yíanor uore yó Raciar hókumotoré ekcon loibolla yó Yurop Yuniyonor torfóttun aros goijjé. Yían óiye dé US riport. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Baluhálittún Rohingya Fondar Komi Boardor torfóttun 21 February International Mother Language Day, yáni 21 February maar zubanor din falon gorídde. Zedún murubbi hozorot ókkol ar juwan ókkole kucíc, Rohingya Fondalla kucíc goródde asó, tarare Allah taala kamiyab gorí douk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Baluháli Thuttún Rohingya Komi Fonnar Boardor torfóttun, Rohingya Komi Fonnar Boardor torfóttun aziya 21 February International Mother Language Day falon gorír. Mani añárar madori zubanor din falon gorír. Zedún murubbi hozorot ókkole e Rohingya koumor fonna ibá loiyóne kucíc goródde asé, Allah taala beggúnoré kobul gorí louk. Ar zará niki forer otóba forar, Allah taalaye taráre yó e Rohingya koumi fonnar zoriya Allah taalaye taráre yó kobul gorí louk. Ar fottek Rohingya gura bura fottek zone añára beggúne kucíc goríyum de añárar madori zuban ibáre kamiyabi foijjonto foóñsaibolla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hoiyé de hotá monot asé né? Yar bade 2016 Isawi, 2017 Isawi 25 Ogostor maze Mongdor elakat gór furai diyé de 5650 Bormar gór dahati goijjé de 1526 zon ziyól diyum buli hoi garator bútore mari felaiyé de 672 zon, ziyól mari diyé de 1561 zon. Beci lamba ziyól mari diyé de 26 zon, duk faiyóre zohóm óiye de 766 zon, mosóit furai diyé de 796 wan, madarasa furai diyé de 735 wan, duan furai diyé de 1679 wan, duan dahati goijjé de 1795 wan, iín beggún Mongdor elakat maze óiye de. Ehón Bosi Dongor elakat sai, ére gór furai diyé de 730 wan. Gór dahati goijjé de 705 wan, miyala fuain zulum goijjé de 15 zon, manúic mari felaiyé de 30 zon, beci lamba ziyól maijjé de 13 zon, duk faiyóre zohóm óiye de 395 zon, mosóit furai diyé de 128 wan, madarasa furai diyé de 135 wan, duan furai diyé de 166 wan. Duan dahati goijjé de 556 wan. E zulum iín beggún Bosi Dongor elakat óiye de. Ehón Rosi Dongor elakat sai, ére gór furai diyé de 951 kan, gór dahati 951 kan, gór dahati goijjé de. Gór dahati goijjé de 86 yan. 82 yan. Miyala fuain. Miyala fuain zulum goijjé de 100, 100. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.